Aaron, oedd hi'n dipyn o gêm neithiwr, lot o waith caled. Sut oedd ti'n teimlo heddiw? Fi wedi blino'n tipyn, ond roedd e'n neis i fod yn ôl. Ffordd roedd ni'n chwarae, roedd e'n neis i just fod nôl allan. Yn gwylio fod o'n gêm agored o un ochr y cae'r llall. Math o gêm oedd ti'n licio chwarae ynddo fo? Roedd e'n gêm cyffroes iawn. Roedd ni wedi chwarae y ffordd roedd ni eisiau. Roedd y bechgyn wedi chwarae'n dda iawn, a roedd ni'n bach yn anlwcus i ddim dod i ffwrdd o hwnna gyda 3 pwynt. O ran dy gôl di, be oedd y mynd trwy dy feddwl di? Achos mae'n edrych yn gôl wych y ffordd ti'n sgorio. Fi'n gweld y goalkeeper yn mynd ar draws y bocs yn eitha gyflym, felly roedd fi'n cymryd touch a wedyn, roedd fi'n just yn falch i gweld y bêl mynd mewn. Y cefnogwyr y tro cyntaf, ers y gêm oedd i cartre yn Azerbaijan, bod ni wedi cael cefnogaeth go iawn. Oedden nhw'n wych yn doedden yn Prague? Roedd yn arbennig i cael y wal goch yn ôl i chwarae o flaen nhw gyda y perfformiad roedd ni'n dangos. A roedd jyst yn gwych i fod o flaen nhw. Y gêm yn erbyn Estonia, perfformiad tebyg i'r noson o blaen yn Prague, ond tro mae angen ennill y gêm ar triffwynt. Fydd yn gêm anodd yn erbyn Estonia. Roedd ni'n gweld hwnna yn y gêm gyntaf yn erbyn nhw. Felly, os ni'n chwarae y ffordd roedd ni yn ddoi, fi'n meddwl ni'n gallu dod i ffwrdd o hwnna gyda 3 points. Gobeithio. Diolch, Aaron. Diolch.